Audible. Eh, ritang'ani ngwaka buya mono ase eng'encho Nyasaye atoretire obwaro obo iga. Korwa twarigetwe mwaka elfu mbili na ishirini, gokora internship, nabo twa qualified lakini twarigetwe buna interns, eywo twakorete yabete intern ya kabere after we had done the first internship. Lakini rende ntwayekorete however, myself ekero ngochia gokwa ekero narenge egasi nanyorete accident yarenge embe sana gonkogenda egasi, ngakuna egari, konde epikipiki igoro egari egatwaka head on yarenge korwa motwe, nkaa nka lose consciousness, nkairwa nyagetari korwa ororo nkaba transferred korwa Samarian gochia Tenwek, where I was admitted for one and half months, inde unconscious for the first 3 weeks, lakini Nyasaye agacha agankonya. Bono buna ande iga, embekere chichuma my left lower limb, okogoro kwane gwa okorio gokobea ense, embekere chichuma korwa igoro ase tokoroka egento gokoroka ehip mpaka nse because nabwate dislocation ya ehip joint, nabo igo ne dislocation yarenge ya ankle joint. So nabo mbekere chichuma okogoro okwo mpaka nse. Bono igo ngwaka ng'a mbuya mono because ase emiaka eye moroche buna ngokwana iga na emiaka emenge sana. Bono mbwerete korwa gusokoro lakini gasi tindakora ki? Tindanyora. Ritang'ani igo ngoteba ng'a mbuya mono ase oyominto His Excellency Paul Simba Arati ase eng'encho ya ogotoinyora na goitorangeria ekero yarenge first of May, Labour Day, agatora agatotebia aria estadium agato promise ng'a ngotware egasi and indeed today otwashuire ng'a egasi ngokora tore ki? Konyora tore. Simba Nyasaye agosesenie, lakini buna inche tiga ntebe personally naratenenie naye korwa Nairobi aria ase kwarenge omochumbe korwa buna okoboria buna omokansora, inche nonye narenge ngogoakera chikura mpaka riria okoba nominated. Igo I have stood with you for long, naende naende intwe twakobekire chikura okaira ase obonge, naende ntochi gotenena aye goetera egasi ogenderete gokora. Iga egasi eye ogokora ase mis your excellency Simba Arati tiga Nyasaye agosesenie naende ogenderere korwanerera abanto bao, obaikeire buna ande igo oroche mbwate mbwate ewalking stick. After narure natareire chicrutches, narure ororo na na naba nursed buna omwana korwa egento tokoroka tware gokora egento ng'a nare gokora egento tokoroka ng'a ngo naseriwu borere. Mpaka bono iga bono nakorire ki? Naikeire iga. I glorify God, naende tiga Nyasaye abakwe ase aywo, naende ngosaba abaminto buna more aiga amaene onye tokonyora egasi eye buna Simba atopromisiri, you stand with him come the year 2027 motari koirana magega ase oboamo mbuya mono.